Hambai bela khak warkha chini bubagra jono rang horman bisingo chung tini jen nangman ina nagra kha chung tai or do tin tongna nangkho aren bisingo chung joto sina angkongman bithini ma paigra kha omorok bithi hospital krini bagai chung bithi pailai kha olo sapan pailai kha amor tabo nangi tong bela khana eka aren bisingo colgate bunango kolu pailai kha be sar bohino borok riok sujangnai nango sar pailai kha eka thogrok आलू रो मसर ini jera pai gerak kau bang, muri ro, ke topi ro, ke nang kangkat cengkoi jona taisa pai leman pinai, omo ini jenang mana esuk nala gerak apa tu, omo ce buah ro kono banci omo pai le gerak ini. Jeng tini oro Jeluwaa parawa, sini oro corona positif mazang nai rong nong sung coba wani bangai, sini Bubagra ni Dagimung macam oro sok kaca, belai ke lama haksal, lama rok belai ke hanya, apa sung borona service klien bangai cem hai to. Jeng tini oro Jeluwaa parawa, sini koloi somaj ni sengo kaisa home quarantine isolation tongman jaga jong phaisok paija lama to narajatna nukhana chini ukolog ni mangkhliwo phiaba jeng haipana chini Bubagra ni Dagimung bai jeng tini oro tini sok paijak bongna chubana ni bagai chini Bubagra ni je hormani manena chung bongno rinan bagai thangak tong Hambai jotono no, galai kana. Oilang hambai apa sih Jeluwaa para nongai sini Bubagra no. Tabuk o Mahamarin jorawo sini oro Jeluwaa para. Jompai ardi blok Soigoria Panchayat ni bising khobjana mo Jeluwaa para. Oro 29 poribar tongo. Engkai ration card holder engkai 24 jona tongo. Aren bisingo tabuk thangnai 3 taring simi jeng covid test khailelai mani. Tabuk sajarawo prai 16 jona oro positive mankha. Total oro population tongo 112 jona. 112 jona ase 16 jona positive hangke sorkani uni sare obok containment junona klayo. Eka jeng salai ko layai SDM bai onek ma koika SDM no ola sarbu busi oi no tab tangtinya joraba hangke school tondini chau. School tondini chaka jeng bujebin koni motin school tonkha SDM jono marong bosto thecha horka dal 10 kg horka baika sar sini ching belai khana bokro game kha ase borok kabang mano oro baika so bisar sinai thik o joraono dini o chini Bubagra ni hoite khlai borok no o corona positive rono sarna nai jono ase Chamung no mure mani ching hambaya paro chini Bubagra no belai khatongo chung chin parano hoite khlai belai khaksang ma chibaya par chini Bubagra no boase khak warkha tini chono ase kona bolong besero chono Chamung o corona jora subamani bagai ambai hambai sing tabuk chobitong chini ongnawari school prai tabuk
oro tongnai ro 10 jona kao serai khorok tongo bo 11 jona tini ono 3 jona relation kha eke us kango thangnayo 12 tariko 3 jona relation kha tini 3 jona relation kha 16 jon sing taptai naidi o parani borok yango itsoling tongfano se scooty rok ka tuip manana fiaba gari rok fainani kangka o jaga lama sikre lama tongmani bridge chikontia o jaga boro hamia chayang kangka age rogole om haika kuno kebu montri rok phaiga waisa pano Payako. Yo payako. Paypan mane netaro payo kisa masuk payo. Kabro klainai asa simiru thang kabro klaya ta ko klaya. Engko suba surole ko tabo Bubagra suba ma haike kebur suba nai tongro na. Ne sipen bro ke suba ka. Sipen suba ka. oh sanai ko ko hingari bris ni oh paka bris ma khaile nei chang jotono Ni angke bisibi khayo Lakshman Jamatia sari acha sare ha okay Lakshman Jamatia musu ang samani ke Lakshman Jamatia da ni bu mungkena ya angken hasi khana di hazak tik layo sini je ekdum sing develop unglia baike develop unglia hamala sini je age sipini amal pro bungka age IPFT pai BJP ju yang nang sare ha IPFT bai BJP ju dung hi asing lai meni amato sipini amal pro te ke sising to kasarasta khlai bole na getabo do hang ha yaponi I choling rokha getabo sing to sini je additional sing salong nai sing joto na bonar lai jakha kya batao sing to tamong nai uskuti si salong madrosi ano na silai meya getabo sini orang nibo sini orang nibo tabo pakai bridge ke sing engineer sajak ubu pangsi sing pakai nang tabo je u pakai bridge bos sarkar na san nang tabo sing Motha sono sata sini PWD state ni sab ni yar bah ni BJP nar sibla Europan tongtung taibo sing saka sini orang nibo je tongo je salong nai chalok tongja jalai ta ko corona virus ni sing asti no jo na mani solai tong lai jama rong sing thing nai kan nai lek ti tang wi ta klaya bang ya klaya mane orang ka kebu kasa kebu kupur nyawi thai tong lai sata no problem aro ang direct sana si BJP bekeroi IPFT bekeroi ni CPN bekeroi Kongres bekeroi ke sing joto nai lek tong lai jabu sini ni ane krita joto moharaja long live hemta ka abo sing tabo amo u paka bridge ke ba ke bu sole lai mano lai mani bus khate kenni rok bu wan sobu nyai di ika puti rok tong aga sobu chang tong borok to kisa Motha ni hilayo kinto ang thing ang ora bu sabu ang BJP khayun ang khayang ya khayun ang apu sarkar ba batam na na ni tendani sokai ta tongka ba edisi ni sokai ta pa no ber ya kaya anu ya kai chung nai lai kai chung dui chung te lai tong lai ni bu hukum ani bu hukum edisi na ma ka ko ni BJP khai ta mo ba Jung oh tab khaimani jaga amko Jeluwaa para omo nadi kun motte I choling manrose omo pis nangsung ane bagai joto tahu bukro no wan sung nadi borok tong jagnai moton lamong ya ane bagai jung obo buskani saropane sung obo diman khayei jung pis lam sung khaina nang engka o yango athak yango koi poribar tong parawa oro ini 25 poribar haitong 25 poribar haitong 28 poribar 28 families okay yango ungka boro bazar olai orang sini bazar besu hasal orang sini bazar pokoro on na 1 gonta ni lama hingu 1 gonta ni lama boro bazar to thela kong na 1 gonta thangka laika engka norok tini tam hel phane phai ka Bubagra ni thu tu athak jeng tini Bubagra ni thu tu mairum te muri rok chanasur rok taibu kisasa rang Chamung Bubagra ni Dagimung bai tai jang Tongnai rok berma rok biscuit ke
charok borokni bagui जों jogaljak tabo जों klangui dong. Belaki hambai, sini Bubagra no, buat ini sini orang Jeluwaa parawa, je home quarantine Tongnai Rokno, buat coba suruhanan bagai, buat sengno rang rohka, financially help khalaikia, seng bor homani bisingo seng ini sajangnai manai rok, borok salnai saltam Tongnai bagai seng takbu pairaka, tebe bo rohmani bai, seng buskango tindi ni parawa, buat seng borok no coba pinai, mungkin seng sini dol Rokno hakchal ni phainai Rokno bahaina जों belaki hambai maro oro jaga lama hakchal mawa phai borokno chubanan bagai ano logera phaimani bagai belaki na borokno hambai maro dei जों oro jaga ni o parawo tuidul nai tongnai Rokno naikol nai Rokno जों koyo borokno jate kaham korongke borokno naikoloi ta choke tongoi borok je hamjasak borokno dojo khlai borokno kaham korongke tongno जों nayo borokkebu khoti ingyana tei borok beskang salogo borokni sorino kaham korongke naikoloi जों homo khlainai bagai amoni bagai जों tini teibo ma koinai je jagao tongnai Rokno hakchal logo bolong halongo tongnai Rokno chini borokno जों koinai chini government hoite vaccination drive cholai tongo jotono vaccination drive no participate khlai jani jani manthai nathai dos no nawoi kaham korongke susto khlai tongnan bagai